Oke guys, di video kali ini saya akan sahurnya nasi goreng porsi kuli. Oke, sebelum makan kita berdoa dulu guys. Berdoa mulai. Amin. Sopan untuk kalian guys. Banyak guys. Guys. Panas nih. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Gelas sejarah. Mantap. Nasi gorengnya ini ada sayurannya, ada ayam, bawang bombay.
Mantap, Jas.
Oke guys, makannya selesai. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan kalau kalian menyukai video ini, bagikan ya guys. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankan. Oke, video ini saya akhiri guys.